Iyo dek manuruik ondeh aliran zaman, oi, indak tuo ndeh mama, indak lah mudo. Oi, indak tuo ndeh mama, indak lah mudo. Indak lah paduli iyo jo punyo kawan, asa lai katuju ondeh mak dek salero. Asa lai katuju ondeh mak, oi, dek salero. Dia masuk ka YouTube je. Open. Oi, nan dek zaman talampau maju, lah banyak gaek babaliak mudo. Jaleh nan gadih, nan punyo baju, oi, nan dek gaek basorongan juo. Oi, iyolah bedo ondeh di zaman kini, indak pakaian awak babali juo. Indak pakaian awak babali juo. Oi, awak lah gaek, lagak jo anak gadih. Oi, jangga bana dek mamak dipandang mato. Oi, jangga bana dek mamak dipandang mato. Sia nan sakali. Di dalam lagu denai sampaikan, elok babaliak ka zaman lamo. Usah turuikan oyongan zaman, kanalah badan oi ka sansaro. Bapakai sapatu iyo nan tinggi tumik, tiok bajalan dek mama oi jatuah juo. Tiok bajalan dek mama oi jatuah juo. Oi pai malagak ondeh lah tiok suduik, indak lah sadar dek mama badan lah tuo. Indak lah sadar dek mama badan lah tuo. Aniang-aniang lah anggo girang, caliak si gora dang tu. Haiya. Duh. Aja si girang kurang gora. Icik ka mamakak si utaknyo. Cai. Lai tamu lo namuang parangai mah girang. Kang. Hei, hei, kama tu? Hei, hei. Ndak, ndak. Ditahan dulu si girang ko, Mak. Si tua bangkit lagi. Taruih, taruih. Paluruih jalan angku tu. Ndak mati-matian ko sampai nyo baliak lah lamo ni. Cak, cak. Bilo surak cik tadi, cik. Tuka bulan kurang. Pacah talua, Mak, pacah talua, eh. Ditahan si girang dulu, Mak. Alun tantu nan ka dikaja lai. Ado urang cek ko, itesnyo, patuka bulan kuruk ni. Ado urang cek ko tembak je agak. Pakumua baranang kurang, woi! Tah. Tapi tagak langak, tagak kusik dah. Tapi tagak langak, tagak kusik dah. Cik lah. Takuik bakai ni, bah. Kan caliak. Takuik bakai bawah, eh. Hah? Eh, si tua kambali muda lah, tolok uluk lidah urang. Saba. Yang tua bukannya semakin tua, yang tua semakin muda. Baimaik-imaik lah anggo lah. Bukalah. Buka, buka lah. Buka lah. Cari aja. Takut kau cakap ni. Iya deh, iya deh. Oh, tu, tu. Kijang, kijang, kijang. Kijang, kijang. Kijang. Iya, iya, iya. Kijang ini lah. Oi. Oi. Ha. Hah? Alah, baburu lauak lai nyo, Mak. Odang kijang ah. Kijang. Eh, dak tahu kecil kijang ah. Yo mati je mah. Yo mati je mah. Dak ado ubah je sapiro gak aia ko. Dak ado raso laki ni sacukuik sajo. Alah, mangaja lauak le nyo, Mak, sumpu. Ndak babi se nan banyak tu, jo kijang-kijang. Abih nan paik tibo nan manih. Mangaja nan halal si tuo, Mak, sumpu. Macam mana? Indak patah, Mak. Kijang kancang, lauak-lauak. Dari nol den aja girang, ah. Bisuak-bisuak diteda tagak lai. Nah, imak-imak i bana lah ko girang. Capek ang pandai ah, sanang lo ati den. Batambah lo kawan ang ciek lai. Lah manentiang-nentiang tali mak ko. 20 minik lah. Sampai nyo baliak ko. Padahal tak basalah ni. Girang. Lah pai tu ang alah e tu. Ndak taragi, yang penting lari. Raso ka babaliak bisuak liak mak oi. Onde, cando rambai di ampia tu nak. Ndak baranti-ranti getaran. Baru jam 10 sanak. 10 ikua patah. Sumpu mak sumpu. Sumpu punya cerita. Tangah dia girang. Nan tuo alun tantu ka kalah jo nan mudo. Tuo ka mandi muda. Alah babaliak si gora tu ka mudonyo liak sanak. Alah 12 taun di tangan, nan bantuak basi mudo. Calon murid si gora. Iriangan guru ang tu, kapalo se nan gadang, yang. Situ ah, tak pernah kalah.